Nauna sauni fo'i tātou te wholau le upo le tua nei vahenga o tai au. Praise God. Ia o se whatalofa whapto atu, ia te oe lea ua maua mai fo'i ia le tātou whasalalaunga tu sao I lungo pe au o fiso tainga. Ia e ala I le live le lungo le Facebook. Ia e fo'i ele vi inga I le tua, ia le ngata I lea, ia o lunga fo'i o neisi fo'i au. O awala o sota inga o mawhai o na whao o tu ia le whea awa le tua. Ni ia le li, ia whatalofa atu ia te o tō malawa I le suafa manu malo. Alo wali whaola o Yesu Keriso. Greetings to you all in the name of the Lord Jesus Christ. To him be the glory forever and ever. Ia le tua, ia whaftai le tua whai on tātou au lia maline tai au fau. Tai au o mātango fie, le tai au o pa ia, mama malu. E leo tangata le mafuanga o le tua le mafuanga. Praise the Lord. Whaftai le tua o whapenao na tātou alawhai mai whanunga le leo maua le soifua lau le lei ia te oe. Ia ai maise se ola I nei tangata I whatawa. Ia umwhai e le ngata I lea umwhai ona tātou mafuta ona o le alofatu no le tua e whaamai mea umai lana upu. Whaftai fo I le tua monea mnua mātango fie o mawhai e ona whao ngaina oe le tua I so se au nanga I tutono le whale o le tua. I le ngalue ina, ia ai maise le amana ia ina, ai maise le whao ngaina. Ia e fo I lava matu mau le vi inga I le tua I whababau. Aisia, ana le se no le tua tātou te lima whaia nei mau mea uma. Praise God. Ia o se whatalofa na whatalofa tu I tama matutua tina matutua si o tātou tunu. Whea lawa se mea o e maua mai ne whasalalaunga. Ia o whawhiroa ia tu suafa man malo lo tātou li whaola o Yesu Keriso. Le ngata I lea ia e mamoli atua I fo ia lo whaanga. Ia po whawhero inga fo ia le mawhtanga nei. Ia te oe le ngata I lea o uso matua whawhine. Ia alo mawhanau. O ila tau o lo whapenau na malama ma. Ile ngana o lo whapenau na si o tātou ngana. Po le ngana Samoa. Ia e fo ia labari di inga I le tua. Praise the Lord. E taimi o la whapena ia tau noa lava. Ngana I nilisi ma le wha Samoa. Ia e ngalue le nganga o le tua. Aunga o nei mau mea oma. Ina ia whapenau na molio o le finangalo o le tua. Ina ia whapenau na whaatafe whaalava ale manuia o le li. Ia lai lana upu. I le launga ina. Ia I le ngata I lea le tiliva ina. I le whaunga mai le tua. Praise God. Tala lo loto e whaatangale a nganga pa I o le tua ia te oe. Ina ia whapenau na awane I e foifua. Awalanga le whetalainga le upo le tua. Lama ia whamai e le foifua le upo le li. Pe te talia, pe le talia. E le foifua le upo le tua. Ai ta lofa le tangata. E foi. E le sana mea o ngai maua. Ia ona e sau empty. E ke koe aru empty fo ia. E a whapeke sau empty. Ka lia ma le loto oli oli. Le upo le tua. E ke aru ua whaatumuria oe. Ni ia le li. Praise God. E le oa u le mafuanga. E le o stangata le mafuanga. O le tua le mafuanga. Praise the Lord. Praise God. Tato anga le upo le tua ne tai au. Lase me o lo whapenau na finangalo le tua e mamoli mai mo tātou ina ia whapenau na avea pea ma whaamalo si au e le tangata o lo whapenau na tumau pe I le tua. Ao le a fo I se whaamalosi po le taunongolongo le whea awa le tua ina ia whapenau o na toe whiliwa ina ai le loto o le tangata ua whapenau na amata o na whaavaivai lana wholaunga. E le ngata fo I lea, ao le a fo I le whea amolio o le tua ina ia whapena o na au I le tangata, ia lawe ina tangata, ina ia fulitua o ia I le pongsa, pe fulitua I le leanga, a ia whapena o na hanga mai le tangata I mafuta ma le tua, ma whao ngā ina aso tō leola, mo ia pe lawe ina sianganga mo lona malo. Praise the Lord. Ia, o te langona ia, o le a fōfōri mai mo o neisi,
ilo nei tangata i le vainga o le atui. O le whapenau na whaongaina ia e lea whaina. For the outward man is perishing, but the inward man is renewing day by day. Praise the Lord. Ia ledi. Ia, o le tusi whaitau, o le nei ta e au po le whamalosi ma le whiau po le whiopa ia le tua. Tātou te maua mailea i le tusi a Mataio. Mataio lona tau po ono, o la whapenau na amata le whaitau wina le whai upo e 5. Se ia whaangata mo le whai upo sumatonu. Ia usi lo whafonga o le au whaitau wina. Ia la te whafonga i nātu le tusi, Mataio lona tau po ono, le whai upo e 5. Se ia whapenau na whaangata mo le whai upo sumatonu. Ia usi la whafonga. Au le au whaitawina. Pea au tau talo. Awane e pei o le tangata pelo. Awa wala tau fia tutu ma te talo i sunako ma whetaula inga. Whetaula inga ala. Ina ia i loa i la tau e tangata. E moni o te whai atu ia te o te whai atu ia te o tau. Ua maua i la tau lo la tau taui. Ao oe. Pea e te talo, i nā ulu atuia i lo wawhiawhi, ma pupuni lo na pui pui, i le e te talo ai i lo ta mā o i le mea lilo. O lo ta mā fo i o le sila sila i le mea lilo, na te abatu whaariani se tau i a te oe. A o tau te talo, a wane ta utu i a o tau upu, e peionu ese, a wa whate i la tau, o le tele o a la tau upu e tani ai i la tau. O le nei, a wane o tau whapeo i la tau, a ua sila fielo o tau tamā, neo o tau matativai, a o le i o le atu o tau i a te ia. O le nei, ia whapea o tau o na tataro, lo mātou tamāe o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mailo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi, e pei o na whaia i le langi. Ia e fo ai mai a te mātou i le aso nei a mātou mea e ai e te tau ma le aso. Ia e wha mangalo i a te mātou i a mātou ang sala, e peo i mātou fo i o na mātou wha mangalo i na atu i e uanga le anga mai a te mātou. A o fo i e te taitaina i mātou i tofu tufonga. A ia e la vea i a i mātou ai le leanga. A wae o le malo, mare mana, a tō mare vi inga, e wha vavau lama. Amene. Ia leli. Tato wifo matalo. Leli yelo mato watua o mato whetawina la upu. Eleo ese poto se vame tangata. Pa Lord, o le mea mata mo fie ma le mea matautia. A wheta lai o elo mato wali. Lord, elefo i fua la upu. Tu inato mato tangata ia te oe. Le whaunga mana o la o fio le li e le mato whalongolongo. Ina ia mawhai le li e ona. Aui manofo tupu la upu te tonu ia te mato. Ia whapena ona ese le mato whai manatu i la upu le ia ngā wai o mato loto. Ma le loto ti ngā. Ngā tete mana ana i la upu le ie. Ina ia whapena ona maua sa mato mea o ngā mai ia te oi. Loro talo le li o la me whenga luenga whatau maa lo mato tua. Ina ia whapena ona ia le conviction tonu ia te mato. In order for us to get right with you, O God, to be a holy people, for you to serve, and to be with you for all eternity, O Lord. E leo langia o elo mātou atua. E pa ia o e lea li ie. Tamale li ie, la se, meu o vai ta mawhai e lau whanau. E tu inatu le ia te oe. Ma tu watu ia te oe, ma si atu ia te oe. Whatonu wala o elo mātou atua. Wani ngā luenga to i lalo whai ina le rio lalangi e whasanga tau atu iai mātou ma te te atu iai. Le mana o Jesu Keriso, ta lepe mawha lea ngā ina na ngā luenga to i lalo. Aia whapena na whiliwa ina lo mātou wola, lea li ie, whiliwa ina mō laua fio. Awa o e te ngā lue i le mea lilo, o e te ngā lue i le pōngsa, ina ia whapena na suru ie lo man malama. Atangie lo man malama. Fatupu, leli e,
matina eina e lo malama le li lo matua ni ia la ufio le li tamale li la fa mana fo ilunga le li me fenga luenga fa tawa tu natu ya te oe fa tawa tangata ai le fa tawa ale tua ni ia le li ono o Yesu Keriso ala tua le li le talo amen amen praise the Lord praise God ia wa fa pe na mai on tatu fa tawina le upu por fe pa ia le tua ala mai foi tu singal ne apostolo Mataio fa pe na toi fa tangia mai e fe talainga lo tatu ri fa lo Yesu Keriso praise the Lord ole aunga por fa malosi ola fa pe na anga tu ya te oe mo tatu uma ole fa pe na mo mai la ia le ele foi upu nei ele foi upu iva ola fa pe na mafa na ia le ia fa malosi ola fion pa ia le tua por fe au le tua lo fa pe na fia bolio o tonu o lotom finangalo ele ngata ia te ole maua nei fa salonga ia fa pe foi oe le te falongo ia ai mai se foi lo nei tangata le me lo fa pe na tatia ele finangalo ale tua soifua praise the Lord la fa pe na mo foi upu iva e fa pe nei mai ole nei ia fa pe o to na tatalo lo matou tamai oi le langi ia pa ia lo suafa praise the Lord ia o fese meu e mau mo ne fa salongo tono lo afiafe tono lo ta vale o lo farfenga luenga o fea lama di ia le li o awala na sauni le tua mo oi ele ngata I fo ilea ia fa pe fo lo nei tangata ma le maftanga nei e mawhai ona tātou fisotai lumo no whani o le tua ala ila na upufola. Le ngata nā o se toe whaatupula ia o le ola whaatotu o le tangata mai a whapena o na whaatu mawina pea le whinau o le tangata. Whinau ina i o whale le malo o le tua. Praise God. Iau te langona neisi o whapena o na mai a ia whainga tāpua inga po le whainga sauninga nei aso. Iau neisi ia ona ese atunu o lo tātou iai. Iau te langona nisi o taeao enga pe apule lofa le tua. Iau te langona nisi o ana nafi. Ua tua na ia nafi sa e ala usu e taeao. Ia po ana leila fo le taeao po ne taeao. Iau nisi o te langona ia wo i le afiafi. Ia ele o maua le lei. But o le pe ana nafi o taeao. O a taeao o ana leila le taeao. O le aouli po le afiafi. Le taimi o le a e anga i te whaitapua inga i le tua. Te ure whaftai i le tua. Ona o le mawalunga o lona alofa. Ua tātou au lia mai ai so se taimi. E whapena ona tātou wanga i tātou tapua ia te ia. Ni ia le ni. Ia o te langona ia. Ese mafuanga. Ese motive le anga e anga i le whalo le tua. Praise God. I le ngata i fo i lea a o le o mai fo i o tangata i tono le maftanga nei. Ese mafuanga. Ai a sa o le mafuanga le o na alu tangata le whalo le tua. Ni ia le li. Ia o la amata neo ntu whafisiri. Ia o a mafuanga le ngaru ngaka i le whalo le tua. Kasi al mafuanga e alu e avelanga ni inga i le tua. Maru e tapua i le tua. E moni tau tinonga. Ai fua mea uma le mea lo tatie tono loto le tangata. A whai e te anga i le whalo le tua. E moni man wha maoni. E wha pena o na wha mai papa mea uma o Yesu Keriso mafuanga vi ia le li. Ai afa pe anga tangata i le whano le tua, mai whai mai na e alu e te whai sauninga, mai e wha manui atu lungo le Facebook, mai wha manui atu ia ai, wha pe ia manui ale sapati, manui ale whainga tapua inga, ai ke alu ongo le whai whiau, ke alu longo mā, ke alu longo kinga, ke alu le whakungunga, e ke alu o se kenge, o se kama, po ke alu ongo le kauma whai a vaku, o na walanga i wha ali o kui kangaka, po le alawa. O se kalo foi aqui o se sel mafuanga que agoi po o le alu foi o que am que su e kala inga le fano le tua o se kalo foi aqui o se sel mafuanga que agoi lo inga ka ngia mai matau mai ele o le tua le mafuanga ai pese I a mai le tua e fa folinga I me o ma la la fi mai tua le pouli uli po le ngalu o le li o langi se sel motive le anga Al nei tae o la whapenanga kama mai lele upo le tua. O la amakua mai o le upo le tua. O la whapenanga au mai le pelo e whakau mai me sili long kau wha mai e pelo uma.
Ngā ke au mai ngā makua vai le iai o e maha. Ni ele ni. Praise the Lord. Ia maulo tō vai, maulo ka ofi. O le whalaunga ka kou e whapenga ora a ka kou whalau e a whaile alu I lunga, alu I lalo e le kai me selo moa, e le kai me ka kau pipi ai. Ai a maule le lo tō vai, maulo pipi. Taula I le tua. Praise the Lord. O le whaftaile I le tua. O le mawalunga leo le lofa o le tua ia te oi maha. E le kai me whapenga o pesa ka ngaka whonga se a lofa le tua ia te se a lofa le tua so se si a moni mar whamaoni. A la whai mar tangata le tai au, whaftai o le mawalunga nau le lofa le tua, te lola tala ia te oi. E le ngata I nā le lofa le tua. Ai sea, la ngara whina ngalo ai mar mawalunga le lofa le tua. I ngā ia salamor tangata, ma whapai nana hanga me talia Jesu ke riso. E le ngata I nā, ai a whapai nā o nai loa, lia, le me moni, po le upo moni le tua. Praise the Lord. Ia o te langona na e anga po I whanu le tua le nei aso, ia, o whea lava le mena e whaitapua I ngai. A whai o se lotu o le whaitu tonu o se whale, vi ia le tua. Se pe whai e kokongo le poku moe, ai poto ai le whanau o le tua, pe a maka kokongo se karach, a le poto ai le whanau o le tua, le anga ka ngaka le opo le lii, whape ngaunga manguia ka ngaka maakili, ola whapa ia inga ino mo le tua, vi ia le tua. A whai foi o lalo se la au, le poko le whanau o le tua, lalo se whai le poko le whanau o le tua, anga le opo le tua, e kauma vai le ola whapa ia inga, vi ia le lii. Pe kusa foi pe o kongo se fale sa e fonga fale se fulu pe fonga fale lua fonga fale kolu o le ala ko inga fonga fale le bawalunga anga le opo le ni la e vai como foi ola fa pa inga vi ia le tua ai le fa pe la pe o kongo se fale fa le aba kan garage po kongo se fale ai le anga le opo le ni le se ola fa pa inga o se kalofa po la fo e fai la le fai ala ai poko ai ai lesi anga I le tua lesi ola whapa e inga ai le kilo le au whai o mololoku kare au whai le ainga alu manga ia ka lofa po le afo ele maka ngofia o le whale po le whonga whale se fulu o le alma walunga o le whale o le ale kumbo ka ngaka o lai ai le esi ola whapa e inga le esi ola anga le upo le tua o se ka lofa whai a fuanga mau mea uma e ma fai ala pese ma ngai le viinga ma ngai si fongo ngaka ma ngai pa o me faili e pe ma ngai foi pa o ma le piamo por o kengi e por pa ke por fala o le arpo inga me faili le fa ngai a ka lofa a fai ele o yele tua fai fuanga mo me uma o le o putu sao ma bau mo kai ai sia langa o kau ki ngar me nga a se mata mo fia o vai como fai lumo le tua anga I langa upu ola vai como fai lumo le li le ola fa pa yenga mo le tua fa mai la ele le upu le tua me ele o se mea tau tingana ele como fai o ngaka inga ia fa penga o nga fia u fale ma fia mafuka I le tua ele ngaka la fo launga le kai milingi o mo le ola mo soi fu ai tino ai fa mai e fa mau vi ele li praise God aisha langor fo launga po le angor kanga kai no mo le tua ele ngar kasi le aso o le fo launga mar maftanga tanga tai fa pena na fai fa ta sima le tua ele ngar kasi le kula pe loi kula pe kolu kula le ai ora ai fa mai o aso uma po aso to toe o le soifu o tangata e mafuta ma le tua e fa pena na fai me fa ta sima le tua. Praise the Lord. Inga ia, kasi le aunga, le mele tatia le loto ma le mafofau le tangata. Ina ia uru fale le malo le tua. Di ia le li. E le aise tangata e alu le lotu, e le na te le fia uru fale le malo le tua. E le aise tangata o le pese I la ngutu fai mai na te ilo le tua, e le fia alu le malo le tua. Fa sa o mai au pe fa pe o te se. Ai o te tau tino tu ia te oe, e tusa ma le upo le tua. E ma whainga ka ua o ma ka ngaka loku. Pe whai mai ka ngaka o mato umor whanau le tua, te lona tala ia te oe. E leo tangata umata umor whanau le tua. Mai e leo tangata umafoi, e sahau le malo le tua. Vi ia le li.
E mawhai o ngai whai mangaku mai atea. Whaatanga o e te whai manatu mai atea. Ai se whamolmole. Au e te whasanga tau i le tua. Ai se whamolmole se e koe anga i le upo le li. Ma se e koe whai tau e le upo le tua. Ia mawhai ngai whai mai. Ale whai tau ana uspa ia. Ale ke anu le launga mare mako vai ve au. Kufa mare mako au. Au mai ele mako e pikopo. Au mai ele mako kapo sa. Au mai ele mako felela. Au mai e ai. Au mai e ai. Au mai e ai. Nau whalongolongo le upo le tua. Au noa ma le anganga pa i o le tua. E le malmalama se tasi le upo. Po le whiong pa i a le li. E mawhai anga e Allen Theological College. O whiale me ke anga i se a onga se universite, a ke alu i Bible Studies, e ke alu i whea, se me ke alu nunga le interneti, pe ke alu i nunga le YouTube, pe ke alu nunga le Facebooki. Au noma le anganga pa i o le tua, o se ka alofa ia ki oe. E mawhai ia onga kukusa le whionga pa ia le tua. Mari ngus pepa por kuskomi a kambaki e whai kau. Ai la le anganga o le tua. Ile fai tau wina malamaina ya te oe mau o a whionga pa ia le tua. Ke lora lau tala ya te oe. A ona wheta laila le tua. E le toi tutusa alo tangata. Wai langa ua wheta laile le la ile ola. Ua wheta laile na whaia me auma. Ua wheta lai mai le na whaia le langi, ma le lalolangi o ia o le tua moni e to tasi o lo soifua pe alava. O ia la ngā a wheta lai a te oe wheta lai mai a te au, e kei lore soifua o e male ola o au, it will never be the same. Why? Because God will intervene and He will change your life and my life. Ona, taunu oila ia le upu e te whalongolongo ia i aso sa, o alama aso e ke alu e le lotu whai mai, e le tutusa louanga mai, ma loto e fo atu. O ngā kaunu oila ia le upu ngā. Ai se alanga o le tua la mana whetala ia Israelu, por whanaunga Israelu. Whamai o lo ulu whafo o ma lo ulu whale o te whamanuia ia te oe. I lunga la leo le ha. Salamo ma le loto tinga ngā tete le upo le tua. O whele ka wanga i e whamalosi, o le anga mai whamalosi se koe ke pakaula ia i le fwoi upu upo le mea leo whekala i Yesu le tusi na matai o tatou whaitawina. Sa whapengau ngā mori mawinga i lau whalongo. Le ngata i o oe te ngona po a whase fuktausanga o e whaitau ai. Le ima se fuktausanga o e whaitau ai. O e whalongolongo pea, mai whalongolongo pea, e moni e sili atu le lo nisio o tō le whiongpa ia le tua. Nei lo hao nei e whaitau tua tunu e nei malau atu ia te oe. Praise God. A upu, whetainga Yesu Keriso me upu te whatua ia te oe. O le tino, le se me mawai. Le anganga. E maua ai le mea ngā ale anganga. For the body profits nothing out of it, but it will give life to the spirit. E ola i le anganga o le tangata, o lo whapena au na fia maua, pe fia ausia, e ola whale anganga. Dia le li. Ele te me whai manatu le tangata ma whapena au na whelanu wai whalongona le tangata ma le mawhawhau le tangata. Aisha ongore ese o karikongunga makapoinga. Ele tangi na malanga i Samoa. Ele amatanga polo ngā tutono ne tausanga. Ele amakanga o ngei kausanga. Na ele tangi na wheloa e mase tasi o tama. Ngā whesele marita male i atia. Olo wakele e kalesi ko Kongo Samoa. Ai ole mele ia i ukele o iloa. Po le ale me ka o po le whea me ka o e kalesi a mongi a le tua. Te loa na e pi whaata la fonga le amai o le whamtalanga o le tamane. Ia e whawhetaile ngā lue o le anganga pa i o le tua. Sa mo mua ko mua ngi upo e whapengita ma a whai o se whesili tau tofo. Ia o te langona. Ele o tatalaina lo loto i le tua. Ai a whai o le whesili o le te fia malama. Ma e fia i loa. O lau tala ia te oe. Ta tala lo loto e whaatanga le nganga pa i o le tua. Ai se whapena o na whamtaratala atu ia te oe. Accordingly le upo le tua. Kasi ame ka o le kalesia.
A ola kai me ko fa mala mai ngai le wingo le upu ngai le kalesia la ngole upu fa ngau le upu elengi. Ke la ngonga ngai lo si lo fie ngisio ko o nesio le maftanga neo ila to na oa onga le upu le tua. Le upu le kalesia. O le alo na wingo le alo na mafuanga. Onga e lola e le me ola te le ka kia me kaulanga ia. Mi ale praise the Lord. E according ni ai le upu le tua. Ele ngata sata ua ia Israel le kalesia. Ai fa penga ia tengilo ka ko fiola ge game ngi fenga ngofo. Ua ta ua ai o le kalesia nga fa vai ia Yesu Keriso. Ia ma fai o fai manga ko mangeli sko ke le fa mo sole o Israel le kalesia. Ele se kalesia Israel le nation. No, algo ko fai kau le kuspaya. Ko fai kau le kusonga wenga. Le kuso ngaluenga nga ka walanga nga ko se fango ngo wo fale na ngo le tua fa me a fast food ka usanga wa ka inga e le tua ya le ekalesia ko le ba fast food ka usanga o le ekalesia nga Israel fast food ka usanga ka e ko fa ka le kuspaya e isi lo minga nga sa we fa mai o le fa po tonga ala fa tonga nga ko kul maka ima ko sawo nga la wingo lo po kalesia o fa tonga por a group of people por a seplo nga ko vai se nga mai le tua mai fea mai le lolangi mo ai mo le tua inga ia ona fa tasi ma le tua ma futa ma tasi ma le tua au auna ile tua alo lofa ile tua mai a ka o fa na o le tua inga ia sulu i le man malamo le tua fa no fo ina le tua fa u fa le tua fe longa malo. Praise God. Menga ka o le kalesia. Menga ka o nga ko wa ba se mai le tua. O nga foi la ngaluenga ele foi o ma lunga luenga. O nga foi nga fai le tua nga luenga. Asia, alo fa mai si awala la nga ma ko ka ulanga ye foi. O le ala nga ma ko me ye foi. Awa. O foi ele o poleli. Fa me alma ka o ko lo tu so Roma. Fa mai ele ya se nga ka ko kasi nga ya sa ili le tua. Mai anga sala lu ka ka sawele anga sala ka uma mai le au sia ska ka ko kasi ia le me mbawele malu le tu asi ala ngai ska nga nga sa ili le tu upunga kuspa ia le upa ai fa dai le tu o mawele ko ngoi mo fai ko fa ka ngel fina ngalo le li ya ka ko nge ka ka loku e ma kele ma fuli la ka ngoi ka ko so ka ko ngo sa mo e kele o ka ko bese mo fa vai le tua sa mo fa vai papo sa mo o le tua e ka ko mula tama le alo malanga pa ia au fia o ia sa mo de mingi o se ka lo fa e fa nga bese fa vai papo le au ki fa ko nga lalo mo ko fo ia ku fa pau o la me lo ka fa sa mo ko ba lunga la ma ka ko langa mo lunga ya ka nga lo alangi inga ia fa pe nga fa kukusa ka nga lo alangi ma le tua o se ka lo fa Awai ka ngalo langi ta fa peka ku fa ka winga maka ku ko fo ye ko le history sa mo o hai ka ngalo lang or ke mongin me nga sa ele lo le tu nga le ke wa fa mele upo le tu fa mai sa ka u ka ko fa ngor to sa no mo le tu le se fa mo boy nga le ola ma fa ka yoki ai fa me ngo ola mo the right appointed time of God fa mai nga ia u na mai lo na pele to tas o le ka kia la nga Famar tama ima mo na fasia mo le amatanga o le fa vaina le lololangi. Le ala o le kai le tua fa tino ma fa kamu o siria mo le lua feta usanga. Iga ia sa o le manguia lo le tua le manguia la sa fe se ko le fa ko anga veten ina o toma natu le tua le aia fa ia le tangata ilona fatusa ma fa pena no fo ina mana va ola le tua tono le tangata. Le ila o ma utai al nei le ai mo le manga me kokomu ma manga mai fafo vi ia le li o le alawa e pamu maka ka fatu ai o se ka lo fala le ngaka le sa ka mo ia ngafi se ka mo ia ngabo anga po se tulowa a le wa ko ke ma fa ke ia o tai al nei fa mai o ke lo fi uso foi le se nga mo ia po ma mo ia po ia ya Sanga lua kwa lang ka wale la vema uma ko ya. O se ka lo fa le sa lua ko e nga lua ingo nga po lua paki nga bo uma e sau o ilo wa fe ai ka lo fa o ki o nga ia fa penga. Nisho ai nga wale mafai o nga ko ya ulia mai le sfonge.
Ai se aonga o le mai. O le ase se whawhikauri wo iai. Ai se ka alofa pe a whai. Ua uma le ola ele I whai se whilwhilinga tonu maripoto. A oe maha o le maole manawa I te tonu maole manawa I whafo. Lea ka ke pese a manatu maa mai a ta ua le ola. Te roa whaftai ta ua I le tua. Whaftai fo I le tua. Oro e maua ne whasalonga I vi ele li o le whamaoni la nao le alofa o le tua. Ke leo kai mea ke whalongo ai o ke pese a ia. Vi ia le li aisea langa o le whamaoni nao le tua. E le ngata ia te au maso sta ngata alofa I le tua. Mare opo tana tu spaya me o le alofa I le tua. E loa masila fia I le tua ngata ngata. Praise God. E le whapela na o. E fo isi au au no lo whafo atu. E nista ngata I whafo atu. O lo whapena o na lato. Mai to mawhai pe I lumo le li. Ala anga mai a to pipi ma pipi I le tua le tang no tuai. Le tua nga ke pese ai. Le tua le ke am ke kapua ai. Yo ka lofa ia ke o pa pese se le ku nga kapua ai. A fai ele o le tua le ka ua kuspa ia. Ia ele o se tua la. Longa winga o le afa pe na na fa tu salia ina. Longa winga o le maa le mea nga kapua ia. A fai ele o le maa. Longa winga o le la au. A fai la ele o se la. Longa winga o le kingi apa. A fai la ele o se kingi apa. Longa winga la o se. A le o se vau. Ia se kuroua. Ia le lopo se amufe. Ia le runga. Ia se kuroua. Ia wo o ele fange wa ifo ia. Ua o le povi le mangu wa fa wa ifo ia. Le kioa le upo le tua. Fa mai ua kou. Ku ua le nga fai me uma. E ka kaunga ka pua I. Au o kou mai. Ka pua I le mea sa fai e le nga fai. Fa mai o ngau au mai la ia le o fōlinga o ka ngaka. O mai fōlinga o mangu wai whā. O mangu whe kolofi. O I o le sami. O mangu whe lelei. O kou vange la au. Ia ngau mele ambali pa ula au. Ka fuele whe mawhangai. Ai ifo bonga ki la au. O se ka rofa a. E whamatala tuspa ia. Accordingly to the word of God. Fa mai o ia lava. O na o ia o le tua mone to. Tasi e lesi sia tua mua penga mulmuli mea keia. Vi ia le li. Ya, se kuloua kuloua. Fia fa kon kuspa ia fa me o fea kukusai ala male tua. Le ai. Ele o ala ele doesn't exist. O fea le me fa male le o pole tua fa me ngamo mai paula ya ke. No, Paula doesn't exist. God exists. He is the one only true God and he is a living God. Oh yeah, doesn't change from the beginning today to the end. E pule au pe kongilo ki via ka, e pule au pe kongilo ki fongi risi ku, ia e koe la koe piki koe, mai koe whamurong. Ia e le whainga. Au ke whai mangako, e pule au ke whai mangako me kia, e au ke whai mangako I le tua whamur mole. Ni ia le li, o le ola e vai tamo whai lumo le tua. A whai whai whasini lau ka vale, whasini lau tōrua, whasini lau whanau, whasini lau whale, o iau la ei, o iau se vai, o kaukaringa I ila, o au whiliwhili aulo, ia wai se ka lofo ia ki oe. Ia wai o ar kaukaringa ila, ilo ma ifo iai. O ar ka vale pala, ngā heke valea ma ifo iai. Se kurou arau whafunga. Ia o fia fo, ia o ilo korua, ia mele iai, ngā le ika alfo finge, sauka maro kokuri, se darling, please forgive. E le se kokuri makangi whapenga ilo mole tua, pia se ilo mole tua. O si le fefe finge, a le fefe ile tua. O over finge, o si le fefe kamaro, a le makau ile tua. Ngā fefe la ina ka ngaka makau, ka ngaka ele se makau ile tua. A saula susala pese, piko ilo mole foi pese mai, hallelujah. Aleluia! O se karofa. Sile e ane ma kila I lungo si ufufonga ko kiki palasi la lor ka walungo le fale I langa pese malanga alanga le okele. Ai fa bo mua me artino. Lai fa bo mua langa bank account. Ele a fainga pa pe ele fa le fou, ele ka vale fou, ele ko lua au le fa ngau au le po le ako nga fo ringa yelo ko lua pe au le anga le vai ele si au le ke oi bi ia le tua pe a faina ke makau I le tua. Ai lo le mela le e fi anga le fie ko ba yelo ko lua le podi uri. Ai a o mal me ke le fie pulo lo ko lua. Salamo. Ka u salamo. Bi ia le ai a faina ana I le tua. Praise the Lord. Koyanga mele upo le tua, koyanga mele upo le li.
ko fia ka ngaka loko se ka lofa le vai aso wa kea. Ka ngaka sa mafuka fa kasil masanga lue ai. Ka ngaka nga fa pe nganga pe pesel fa o kanga le tua. Ka ngaka nga fa pe nganga vai ka mafailu mo le li. Ke lon me o kopu fa ko ama o le vai aso wa kea. La le me o kopu. Wow. Wa kea. E fa pe ngale nga lue o le tua. Pa male upu pola fianga pa ia le tua fa kau me urunga li. O ai se wa fa kasia le tua me le se me pe le ska nga kem fai o ko e vai se nga. Ala le me o kopu. Wale ko ye se fa kanga le tua ko kongo urunga li. Ko kongo ai nga wale ko ye se fa kanga le tua. O le mela wa ia nga le lua ko ka malo e le fenga luenga o ki nga maka wa ilung ko lua ka ura va ai risu fa finge fo ki a ko uru ma fa nga wa nga. Sauli si fafinge alu le fenga luenga pepelo ko lua fa mai amaka le lima le vaveao e fa ko akari fiku amaka e la ko lan ka vale alu fa lo riska malo e le mo bor ko lua ma fa nga o se maka o ngai le tua ai o le sape o las ko mai aso ma fo le ala so le vai aso ale pese ma aleluia i le tua ke lo ku fa pau me ale salmo e ka lo fa ya ti oi. Bi aleli, fa mai le upo le tua, a o tau tatalo, e fa bea upo ala o kokakalo, lo ma tau tamai o le langi, ia pa ia, lo suafa. Bi aleli, anga mai le upo le tatalo le li, fa bea me fa mai le upo le li, au ako ke peo i la ko e ko kufe kaulo inga ala. Kama fo i e ki kilo ko i le awala fa mea, kuku inga, sisi ili ma fa bea, inga ia, kilo me kanga kare kakalo i le tua. Ki kilo me kanga kala nga bongi lo mo le tua ki kilo me la divi lo mo le tua fa me ale upu por fekala nga Yesu ke so mai ia ka lo fa lo mo la ko kawi o ile sa wor kawi nga sa wor kanga ka ai sa la nga ya ave nga ka le inga ave me o e ma u tanga tawa lo fa boni ile tua fa me a lu ko ngolo a feafe fa me uma ese le ko ngolo poku nga kangola ile kapungi le ko olo poku la lo mo fa kala nga Yesu ele fa pe me ali olo fa le nga le ko ngolo poku pe fa nga fa le lua la elo poku pe fa nga fa kasi pe ele la lo palpala lo poku nga te mo ese kulowa po lu mo fa nga fa le sfulu nga elo poku ai po mo nga yo ma ku lu ngo le levo longa lua o wa ke lu ngo ka lu ngo fa le ma fa me olo poku nga ele poku nga ka ngo me le o potu le Nea, me tau le loto mo le mafau o tangata. Alu le melilo, la me tano me melilo, la le nganga, ka kalo i le nganga i lumo le tua. Lea, kapungi a ko me lai fafo. Se pe ka kalo ko lo ferfenga luenga, ko kongo lo ka vale, o felnga nga ke ka kalo leo e ke polo kane la lolangi. Ai te whaatanga i la le nganga i te roma futa mo le tua la le nganga le ke kalo me pese i lumo le tua. Di ia le ni, pa mea, e maua lo tau i ma le melilo. Pa mea, o le melilo ngai fio i le ni. Praise the Lord. Praise God. E le mawhai ona wa ai e oi maa. A o le ngā lua o le nganga pa i o le tua. Pa mea, o le nganga o le tua fisota i ma le nganga o le tangata. O mawhai e ona wala au le tangata i le tua. Praise God. Al whaftaina i le ni. Ka koura ka ngoa loma ko zanga mele upo le tua fa singo mo mo ka kala le lotu tangata wo ye tawina le tua tama la ngol menga le o le fekalinga Yesu ke riso a o to i o to talo fa pe upo la o to talo loma to tama ke lo me maka mo fie o le mela wo ye ka ngai so ska ngaka wo ma fai ngo ka u le tua tama e ke lo nga fa ngo kelea u halu fa tauloto la ua ka ufa ka uroko o ngaka le tua o tama. Kei longa koe la langa ma ko su e le tua le mele ko konga ave i perfekalo o malaki. E koe ave o le whanau mai Saraelu. Se koe abaku e oi o skauranga mai la kolo au ma le whanau le tua, ma ngā lua e le whanau le tua, mai la kolo o whai me o la koe loa le tua. Pa mai maka upe mo mo tusi le malaki. Pa mai le upo mo fetalenga le tua ngai fai perfect fai fa perfect ai fa pea pa me a fai wo to ta ua o tama wo to ta ua o le li pa me le upo mo fetalenga le tua a fa to ta ua o tama fea o ye no wava a fa to ta ua o le li o fea o yai le fa alo o tangata ia teia o se kalofa be ia le li
Ele fa pela lu ngol fam talanga wo fa tu vi ia le livi ia mesela ngo mesele ai ale vi ia le livi ia le li olo mo le no lo fa pena na fetala ile tu ya choe malu ne tata se koe au mai aka o se koe au mai ka o se koe fa sao fa fai ma fa mo file mu ai se koe fa kanga le tu e fe kala ila ngal melo ka ko e ma kele ka ko ngal ka kalo ile tu ai le se fa ka pe fia fina ngalo ye tama e fe kala me yo ka ko kalinga mo tatu loto ngau ka ko se longo me ka ko ke manga o ka ko hanu lu mo le tu fa ko e vi lu mo le li o se me ke manga o ko fa lo ko langa lu mo le tu pa fa se me ke manga o ke lo me o kupungi fa mai ka la isi se aku u lo ko langa ko u lo suru ai ko me ave se ave ma fa lo ka kalo ile tu pe se nga ke fa ile tu va ko langa le mo ai ka ngo fa me mo nga ke pipe ile tu me nga e ka o mai ele o yesi fa lo halo ile tu ele o yesi hamba ile tu ele o yesi mata u ile tu ai se to fa wale upo le tu ma se ko au mai ka ko ngo fuanga me ka o fa na u nga tama po au na nga ile matai praise God a fa la wa ka ko ka u ala le tu tama e ngofo mai e lole le ele a fa o se tina po o se tama tai e ka kaunga i lo e wala au le tu tama e ka kaunga i lo o la fa fine o le tu e o foi ate o se tama po se taule lea po se tane a fa te wala au le tu tama ka o ma e lo ma ia e sila fia le o le tali i lo mo le tu ai le mar ka ko pe pese la mo ka ko ka ma o le langi ai le se fa alo halo ka mai le se ava ni tama o se ka lo fo ya ka ko o nga alu fa ka loko la ia le alu o se masangi lo mo le tu ala e o la pa ai lo mo le ri se ko ngofo a se ko ma fo ko manga ko ma ke o fia mai ele tua praise the Lord e ma fanga ki mo fa wala tua fanga la unga le upo le tua e ma fanga ka o ki a kongo ka o le awa ka o le faiau ka o le kopo ka o pa kele ka o ka posa ka o ya me ki ja te ko fia me ki ja te ko mai si ka o le kopo ka o le felela ka o le ka unga o le ka unga o la ko nga ka unga ka o ke la ele ma ka o le tu ai le fanga fo winga lo nga lu mo le li se ka lo fanga fa fu nga lo nga o la me lo ya o ka ko ya o nga ka a fe ele o pole tu fa ka singa mala fo inga le o pole ni e mo le ma winga le me o kupu o ifo ye ka nga ka o ifo nga ka kusi me ala o ifo ye ka nga ka ke lo la upu ya ke o e fa nga o velo le upu le fa fu se kuroa la foi ile afi ele fa salainga ia o le tu ai a sole me o kuskusie ko kongo la fion paia le tu ma ka ko le uska ia me o kuskusie ko le upoleni e fa salainga ia o le tu a le kusia ia malau pepa o mea ia o a mai ele si mo i for kana ka mela a o ngalo ile tu so fo e ma fa nga o se kupu le mele pe a fa ke mo fo fa mo e ke le me ke ifo e ke le mal malama me o kusie ko vi ele tua ka o salmo i mo leli al me maka ngofia la le se ko yanga me ka ngaka ka o ka ngaka loku ka ngaka ke misiano le ka ngaka fa me le sau le fale o le tua bo fa pe nga bala o ko mai lo mato tamayo le langi ai o se ka lo fa pe fa ye le uskai e fa tonunga le uskai polo inga e le fa lo alo e le matau ile tama praise the Lord langar kau ia yo lang sango roti awane manatu olo fa penau na anga mai le manui o le tua ya choe o to sao le tua la anga mai tua fa mai mo tanga te fanunta e ma fai anga fa manui oe e me alofa le anga o le tua ko me alofa le anga paia e fai anga fa perfect anga e fai anga o angelu e fai anga ese e fai anga fa malolo mai e fai anga kuria ke mongi le suafa Yesu ai a ele anga ile ko mau le ola fa painga fa me fa kala Yesu ke beso inga o ku yo ko fa fo le fai le ame o le anga o me o ke le lo o to di ia le li o fa maoni na o le tua le lofa na o le tua o se ka fio lai ka ma fa pea e sao uma ka fa ola fa le mata o le malo le tua pe o le mele ke nga pepese ko kele o le oki a o lea se kuro pe maliu lea ele o yenke viso ino ngolanga pe maliu lea nga maliu pule le ola pe nga oki le o nga oti ele o salamo
E oti o le mapulotu. E kala e kul fina ngalo ke riso ai fa mai alu ese. E oti elo ye ke riso le olanga. Ala u kau foi pe peso mai le ko kele fa mai wa fa no ina le tua lona malo i le langi. E se teme te no fo mai tu e lunga se tunga mau se tu loa. Lunga ngu tunga mau e moni malingi olo i matati nalo loto ai se a langa fo e wa motu sia le rua mafutanga martangata lea. Lau ka ua ya ke o se me mali. A fai o laka kwen fara ta pele ya kaika. Sa mafanga fo ilele sa lofa ya ke oi. Fia leo kausanga kele koe vaisho kwen fara. Wa ave sio kwen fara ya whaunga ia kwen fara e whemawhakaikainga. Wa ave sio kwen fara i o le opipo som nga e alu. Ave nga le opipo som pe nga ave lo ka mapolo ki nga le opipo som. Wa koure fia mga ko kausi makua iai. Ma koule a mga ia si koi inga lai ngofo i o. Wa longi ai o. Ai umai fonga maliu fa fosei. E kere iaro e asi se keu fungala au. Kere iaro e ave se ofu fau. E kere iaro fa kau e se mea ai mavingang se vai fau. Ai o le keme maliu ai e lau. E solo se kulou lunga kunga mau kangi ai mai. O se kalofa. O misia le mafukanga o se kalofa. O ke ola pepelo fa penga. Au bola ba ngor kanga ka le mau ele ola man malosi ola matua olo soifua kua au grandparents o uncles o aunties o uso kua ngange o whanau kanga ko ainga se anu kiminge asi anu yai a fai wa e pesa vai mai o tama o le tua o lo tama ya mio le kali ma le fini lo fai lo kama e u ia ala o tama langa o langa o le tua. Lenga ka ko mole mawinga le upo le ni fai ka winga al ka fai ngor ka kalo na fa kongo me Yesu ke riso ya wa kalo ka ngaka a fai nga nga me ke fa manga lo yai ala me lo ye ka ko ma ke le ka ko sa mo po fe al me alo sa mo ke lo ale fa ngo fo winga fa le o langa ka ngaka sa mo la le ha me o tua lo mo le tua nga lue me ele nga pa yo le tua ko ngor ka ngaka le suia ka ngaka ai ko mawa winga sa mo nga mga kui for sa mo wanga o ia malalolangi. Kama vo ilele waka ko masangi ai sio ke fa mangalo ya ki o ya le ngalo la me fa ye kia. E o mebe o mai le kai de kui fo ya ku ngau o kele ko fi ba ai ki o au fa mangalo ya ki o de fa mangalo nga me. Mama fa mangalo pe makuya pe onga e ke fa mangalo e sia onga lo mana tuifo I lo tama o le langi asia ngai sa ili me ya ki o au ka o sori kula fongo le sala ka o mo le to esa ili me le to sa ili me ya ki o ma yo anga fea sa ili me ska ka fa pe ngai ya ki o ma au le sala ka o na o le tua ngai fa yanga wenga le ele sa ili mai ala ya ki o au e ang sal. Ele sa ili mai pa ula ya ke o e ang sal. Ele sa Yosef samika su e o e ang sal. O e ngala dia inga o e ang sal. O Yesu ke biso o le tua ngala dia ya ke o. Ya le meu kupu. Ya wa ka singa solo ka ko. Wa ko fo ya ka ko ya o nga fa ke moni. Ka lo fo ya ka ko. Ele sa fo ase pope su e o e ang sal. O le tua so ifua nga o mal ko fa mele le opole ni o le ase me nga lenga ka ko fa ye le tua mo manatu me le tua ya te o ma a se ka lofa a o ka nga ka loku ka ko ka nga ka loku fa me ka ke lo loku a o nga fa ye ka nga ka se me ke le fa mangalo ye o ngi ala la yo le tua nga la ya ke o o ngi ala yo le tua le ka ku ke pepese ai ile aso ma le aso fa mai tato te talo na o tau wina tato e lo tato wali mai lo tato ta mai le langi ala ya mi fa kebo le ni me fa pe ngai ko kombo fa na o le tua o me ngai fa ye ka ku fa pau ka ka ele o ka ngia masulu I le man malamo Yesu ke riso le ka fa pe nga mama o se mo le tua ka u le fa na o to sa au no ma le tua le fa mo nga le o la moti a oe ma u fa taile li yo fo ya ki oe nga ka ma fo fa wa pe sole la fo mele pe se mele li dia fa tai o le tua le lo fo boni le tua ya tio he praise the Lord me sa nga tia me sa fa pe naona nga ma ya yo ma fo fa
Ale uku ile upo le tua ya ki oe. Ale o fafangu le upo le li ya ki oe. Mawhaiato le upo le li, labara ngā moe, I ngā ala maia. It's time to make a decision. Se taimi e toto manatu oe. E mai ale upo se o ka kua kumu. Koe ki maka lea leo penga. Waka kaungu ki maka leo penga ka ua. Ki maka inga ia koe a fua se kahe au fau. Ia vai kua o ngā ngawhi ngā oki leo so, lo ngā winga koe sa uwhekai au koe oki ngā mea oki ia, ai le ia se koe mapia se o le asisi au wala whengu uwhaia, inga ia whapea ngā wafo ia le oki o ngawhi ma le so, ai e manguia kai au, kuwhea kia a oki a ngawhi ma le so, kai au manguia o ngā Yesu, inga ua ki maka le lelo penga, inga ua koe kō mangaku, whenua inga le loko le ngaka ngā o le tua soifua, e maua i leo tanga. Inga ua salamo I la le hameo tua. Praise the Lord. For mai o le anga le leo le tua, e ka inga I oi le salamo. Po le lofa leo le tua. E ka inga I oi le salamo. E le ngā le pesera I le lofo le tua. E le ese kō mangaku I le lofo le li mai loa le winga o le lofo le tua. Yo venga me pe pese ka ko le lofo le tama, ala ya me fa ke mongi ya kako. Ngā ka ko oi loku, ngā le loku, e le nganga ka loku le sa ili e le tua. Le sa ili le tua e nganga ka o la fa pai inga. Le po na le iseina. Ai se alanga le ka le sia ngā le sa ili mai le tua. Ale ane ka le sia ma le ka le sia na fa tawina e le mano le toto le tamai mamoe. O oe la nganga ka o fa o la inga mai pese o nganga ka ngai le fa o nganga le tua. Ka kaunga e ku mau mai ka mau, malamo mau lo loto ngalo ma fa le winga o ngā fa mkalanga. Ngā fa ka winga le mano le toto le tamai mamoe. A koe anga sala oe ma fa mai le koe lava kia ngisi ka ulanga koe fa mangalo inga ia sala ia. Ai fa mai ole meu a fai ma le loto mali le anga sala wa e fai ma le mau kingoa. Ole meu e fai ma le mau kingoa le anga sala le lumo le tua. Pese mai lola ia le mkao pusfulu le kusia e pelu e fa mai a moni mau e ko luar ko koru kanga ko solia ku la fongo mo se mai ave ko apa ora le ai ma se alo fai ala me fa kama ia kau ai ala fa umakia. Ai fa mai se ka lofa la ia ke oi e ke solia le halo le tua ka ule fa pa ia inga le manna le toto te mai mamoi ma fa pe ngama upu fai le nganga le lofa tuno fa me ele sili akula ko saule to o ia ke oi ma. E fai kako bese le lofo a Yesu whafkai le tua I longa lofo a wengalo e ke o kua na lofo lo ia ko sao le tua. I longa o kanga ka leuskai, kanga ka whai mangako, kanga ka whalunga, kanga ka lava laipa ka wasoinga e le li o le lanyo kui nga ngau mara kingo. Le kanga ka oha pe ngafu me ka ua kanga ka loko alea, le savali mea kingo e la fwa I mea whale nganga. Al mafu nganga linga alu kanga ka loko inga ia ola le nganga kanga ka inga ia mafuka kanga ka I le tua, pipi kanga ka I le li. Kelo su me mahali o ko kelo is kanga ka o isi lo ko isi ala ngai fa kanga ko lu fa ko lu ai o is kanga ka fi o isi lo kuna ngai fa kanga le o nga fa kanga mu lu fa kanga fa kanga o is kanga ka o lo kuna ngai fa la kanga le fa so kanga fa pa ki ai le fi o mai le mea inga ia fa alia o la ko a mi o le anga lu mo le tu inga ia fa kanga le tu I sa le tu a ese la mi o le anga ai so lu I lo marmara O ngau fiufi mai la ia le kor kama vele mai o or kinisiango le ile o kinisiango. Menga ka or kanga kalai fa ole lu mo le tu. Se ko yanga mai le upo le li maka ko si ko na langa mai lu mo bela o or kanga ko va au fa mai Roma tota mai le langi. Bia le li. Telo au no mo Yesu ke biso ko ngo lo lama. E lema fai maka kingo lo lo to lu mo le tu mo fa tu. Lo utama po loma to tama o le langi. Se koe ke pakaula e se koe baba ai po I koe ngaka ngaka I whekala I Yesu. Pe whekala I Yesu le moko ka ngaka pe whekala I Yesu I o ngā uso. A whaila o ngā uso o ka ngaka le muri ka I Yesu ka ngaka o surrender o lako mea uma. O I a inga o lako ngā ruenga rafo inga ia. Muri I le li o le ola. Aisia langa o ia la I le ola. Ale ala lang whatonunga. O ngā whakawhakanga la I le tu. Aisia whamewhekala inga Yesu I lana tatalo. Por tatalo lo tato wali. Ele makao pa sumar whiku le kusia I onge. Ngā ia kakalo I le tua whamai. Le li e. Pamena I la tau o na au na mai atia. Le mo se so ka kung sa ili le tua. Au le tua sa ili mai ki oi maha. Inga ia whapenga ngā visiva ka ulo ngā lopele kua kasi. Inga ia fia mai mo le tua ia ki oi mai
sila mai le tua ia tia. Ia I loa e ia Yesu Keriso ngai kongi ya ke oi kongi ya kia. Le ngaka le ngā, a fio mai lo nganga pa ia. Fa mai la le nganga pa ia o le tua. E fiso kai ma le nganga o le ngaka o ma fai le ngaka bala au atu. Ava le tama. O fai na bala au atu le tua. Oe lo tama. Mana mai ka o mela, po ka o le ngale an fa ka ulokoa. Ke lo ngai kausanga o mavai. Ia mai kai ni sa fa pau foi le olanga. Sa fa saolo le olanga sa iai. Ke lo sa ese kasi foi a uso ke me ma fa no nga fa kasi. Sa fa pela nga upu le kia. Mai pau le mea uloa ka uloko ia ka kalo lo ma tu mai le langi. Ngai pau ngar ka kalo la fi fa longo ba ile tu. O se kalofa. Ala foi ola pa nga ia po le ola pa sa iai. Ai bi ia le tua fa tai le li inga we sa ili fa fo winga le olanga a fai wa fa ola inga foi mo le usonga ni ia le tua. Langa le me foi nga sa pese foi la vai kai o fa pe nga ka waso. Sa mo fai ana ka u le tua ta maha e se kalofa. Fai le tua tanga ta uma le ka uma ka u fa na le tua. Se ka koe fo ia koe fai kau kuspoia. A moso kai minga koe le fai kau tu se yone ngai mala ia le nga. Yone e sau man kau mo mua se yo o mai im kau peton. Ya umolo kau pe ko ngai ko so sola ile kau pe fa. Umar kau pe fa ngai fai kau ala ile se ilonga. Le tusina ngai mala ile me la ka ki fina ngalo le tu. A ngai fai kau kusinga yongi. Le bangire yo ngai alu ai kusinga yongi le ko kasi no mar ko ngai ko fai kau ngai ka ki le fina ngalo le tu. Ko fa kangi a ko me sau mar ki ngese kau ko fa ringa. Ngai mala ile o ai le tu ale ka pu ai ka ko o ai le tu ale ki anga ile lotu. Awa ke taking the word of ngaka e ke kan kongu yai. No. Asa la ngai le kusi foi ngai kongu kusi pa yam ka bus fumar fi kor kusanga luenga. Chapter 17 of the book of Acts. La men kupu nga wa aku fo ya ku ese aku la apostolo Paulo o ese aku mai Tesalonia vengo nga aku afe ngai Perea. Inga wa aku Perea kala e fina ngalo le tua e fa le au yu kai a foi anga ye ngai su nako mai ole masangi ala wa poskolo la ko nga kala ino po le tu ai ke man mara mai mo so ka mi fai kau pa me a o aku le Perea ele fa pela nga o aku lo fa mo I o ele le Perea le ai va menga ko e o la Perea so kus pa ya mo ko fai kau le po le tu ai go fai kau ko e bongi mo fa maungi sa u mar ke ese kau ko mo mele la unga mo la poskolo po pa me vai ko e bongi mo fa maungi se ku kuso mo mele la unga inga wa mala mo le upo le tu wa sorry le la ka mo mele fa mo le upo le ni va menga ko e o lo sa idi ka mo fa pe ngaka ko ai a unga ka ko mai e fa lo ko le la unga mo le ka uso fo le ni ma ka ko ha ko ya se o menga ka o ka fingo fie ka fa pe ha ala unga mai ya le fa a sau me fa mai ya o Yesu fa ko lo ya la ka ko o ya inga pe fa mai o Yesu e uso mo spelo ya la ka ko o ya inga fa mo se mongi o kala inga mongi ra ya sau e fa mai o Yesu nga maliu o maliu ele ko ko mo kingo anga ko so fu mai le nga ka ke o ya fa pe ma o ngi fa pe ma pe fa mai o Yesu nga maliu e ka lo fa o ya nga se perfecta ha e ko ke o ya fa pe ma ele se ko sau se ko so le o po le tua ma fa ma o ngi se vai po le me ko le fa me le o po le Praise the Lord. O mele ka o fa no lango ka ko le nga pa I o le tua. Le nga pa I o le tua fa mai ni so ka ko nga. E le ka ko e se nga pa I o le tua. E se ala fa o le nga pa I o le tua is just an energy. That's it. O fa ku se le nga pa I o le tua. Ma lo se le ma o ma lo si aka o ngo ngul penatol. O fa lo ko ki nga lo ngul penatol ke al. O fa ku so fa pe nga le tua. A se ka lo fa o le si persona na le tua. Away for issue wale ka kongu me ka ole the Father, Son and the Holy Spirit. Ai fa mai ala pese fa o kanga le tu ai le ka kongu e ta male alo mala nga paia. Praise God. O se ka lofa ka o kele mama mo ka ko le o le tu ka o kele e ale bala au ka nga ka ile le nga ko le tu bala au le tu o yo le tama. Ka o kele. Ase amanga ia ka nga ka le tu o tama.
o ta mai la nga whangau, e lo ngā karimo lo ngā whiwhinge, e whangai kukuso mo ke lo ngā ole tua e le sequent children. E le inga nis mangi nga nephews. Wai, pe whai mai o lo ka mā, le ka mā o lo ka mā, pe fifth generation o ka goka o ka goka o ka mā, o e papa, nana, anko, auntie, a koe ia, ma anko, io whengi no ngofu wha, kasi ka mā, romar ka mā, rosa o ma kiki confused, anko, pe a ngā wau, ua whai poipo, le whawhinge, mar whawhinge, me o auntie, io whengi me whapenga, ke lo ku whapau ngai rumo le tua, le anga salal mea ngā, salamori, auntie ma auntie, anko, salamo. Ele whape whiwhia whaine le ameo le anga, ai whai mai, lo mātou tamā o le langi, o le ameo le anga ngai rumo le tua, salamo. Awai ngai whakanga, so le whakanga e o ngā se. E anga le upo le tua, sungu ia le upo le tua, e kam whai eliminate e se le anga salama i kukongo le tino ke riso. Alal mero e wakanga, wa a maimo abomination, e a makanga pio le tino ke riso, mo le a whawhiwhia ka ngaka. Ia ngā confuse a kōle o ngai ka maiki. Ia whai ngai ka maiki fo i e vangi, sa whaia o lako māko sa ngofo, daddy ma mami, uma divorce, daddy ma mami, alu leo mami koe whainisi mami, wale koe whainisi daddy, whainisi mami, ia ngā umala i leo mai, mami e ko uloa waru ka miki, ai la leo, that is your mommy and mami. Ia ngā mea mami and mami, se salamo mami and mami, ko salamo e daddy and daddy, wero. Ka ur salamo e lumo le tua, a ngai ke pese mo i longa tō tamā i le langi. O se ka lofa o ngi winga ngā whanau e whai rumo le tua. Salamo i rumo le tua. Ke lori si mea roa kupu, ua kangor ka ngaka au mai le tua i lalo kūranga o ka ngaka. Ma kele e ka kou i le mea lea. Ua angofo au mai le tua ma ka ukia le siri ese. Au mai lalo le kūranga po le level ta ngā tala iai. Ngala i le whamero la kupu se, pau le mea ia. A fia mea ko i ngā le runga. Ore ko inga, se le kamaro le nunga. O se whamormore, ore kamaro le nunga. Ka kiwhi ropo ore ngā kamaro. E whi se ole atua, e whapengar ka winga e ka ko le tua. O se whaaloalo e ala ngā o se ava e ngā ka ngāka le tali ima la whawhine i le tua. Longa kama. Ai whamare kālar kuspa ia, ai whia malamalama ngā lue whai kauri kusi lea, le tusi la numero ngā ka ngōme e ngā. Whamaya, o le atua e le o stangata o ia, e pepelo e. Ele o se akari o ka ngaka salamoa. Ele o stangata le tua. Au kangor ka ngaka au mai le tua makaukia. Le tua pa ia, le tua i mamalu, le siri ese, le na whai le langi malalangi e kau ngā awanga e ngofu whakusa pūranga ka ngaka. Ma whai mai se o ka mahalo le ngā. O whai o le masangi. A ka mo whai akulai whasao e ebiriki ngā mai. O le fisili la. A whaina ke ka ua la le tua lea, ke ka ua ka mahalo le nunga. O la kala lea ke oi, e mwhinga ka ua maria o le lo makua po le lo miti le nunga. A whaina e le ape lau whaaloalo le ka ngaka whaimai, se le tina apa ia o maria. E le ke au maia le tua, au mai se o le ka mahalo le nunga. Ai o i o lo nguku e le mawhai, o ngai whai aku, o le lo makua le o maria, o le se o sio miti le nunga. O le mea ngai ka o le whaololo whapopau mea ngā. E le silir kūranga o le ngaka kūranga o le tua. Mai langa e le mawhai, o ngā lawia inga o esira ngaka, o ngā o le tua mawhai o ngā lawia i mea ke oi. Ai koe anga le kongo kusupa ia, ma koe whai kau kusupa ia. Le kaimi ngā whawhekai i le tua, ngā whawhenga o ngā lava, a mrema ngui o le tua, sa whao ngā inga i Maria. It was just a beso le peo oe mau, le whao ngā inga i le tua, inga ua whawhenga o whanga whawinga lo ka uola, le mwhawhenga whawhola i le opu, le arko inga whao ngā inga, le whao ngā oe le tua, vi ia le li. Whawhenga le whao ngā inga, sa whao ngā i Maria. E le whapela o le aifo ia Maria. Pa mea ingo o mai le au makoi. O mai kau mai o le tina malana tamba o le menga e le ifo ki nganga ifo le pepe. Praise the Lord. E le koe pepe o ia. Wa matua o ia whamina maliu tau tau ilunga sa tau o tamai maboi o le tua mea. Ngā ke ave ese anga sala laulangi. Mea ngā oia le ngā. E mwhai o ngā labia inga oe. Whai maro le tuta ma tau o le tama. Whai o le mea maka ngofie whai mai. Ngā maliu le sa kauru. Awa e iskal ko ngunga whanu mai e kau sa kau, ngā kau o e lunga me kau steak. E re kau lunga ngi steak e ka ko ori whaola. Ai koe whai kau mangingo le upu pala whanga pa ia le tua. Awa e la ko wala ko whanga ofi twist a po le upu le li. A me ese the word cross, ai ko ori steak i lunga. O se karofa.
Mea ngai ka o le abomination I lumo o le tua. No respect to the Father at all. Pula o ke whai mangaku me kia au ke whai mangaku I le tua. Whakanga o ke whai mangaku mai. Ka koko e oi le upo le li. Umala I le whai mai. Wa koko I rista le li. Le ai koe whai kau le upo le tua. His hands was pierced. Masungo iai whao I o ngā au. Ka alofa au kango ngaka whai mangaku o ngā iai. Lalo winga whamtalanga. Ka ua kele kako respected kako tamaa. Lava kongunga tamanga fai mai olo watali pelele na falongo yai. Hear him, listen to him. The only begotten Son of the Father. Elesi awala hu yes kanga kalu tama. Only through the Lord Jesus Christ. Ngai fe kala yai, pa mai elesi se sawa tu tama pe ale hu mai a chao. Ui ya Yesu e ki sawa I tama. Why? Because he is the way, the truth and the life. O yo leala upumon. O yo leola. Yo anga whenga koe kautingo ngā o ia Maria inga o wholau male upo le tunga o ia Maria ngā o koe le angelu whamai e o ia Maria ngā ke mga o mia se whaarkanga. Ngā ke mga o mia se whaola. Aus tangata saola matau I le tua. Ai le whapea la ku maua I ar kaupau o Maria, la o Maria ngā mga ngofo ma Josefa, koe maua risi anga whangau ia Josefa. Ia le, o ako ia mariko kele, I foku I, kau aku I, kau Maria fia, kau Maria fia. Ai kia I a kortama, ai mo ko mo tama le lo mala nga paia, ai o mo I fo ya Maria ai kia kama. Mea kau la abomination I no mo le tua. E tu so pe te fai manatu mai e tangata nei, feel free. Ai au te fai manatu I le tua. Why at the end of the day, e kurai au numo from singonga le tua. Mai po ngaluenga le lei uma, ngaluenga le anga uma, o mea le lei ma mea le anga uma. E whamu singo inga E le tua o e maha. Ao le rofa leo le tua, e le kia fualau kiwi, e le ki fualau kerfongi, e le I kilingi whafosei lau kerfongi, mai makamaka maringei lai, por ngei recording. Praise the Lord. Asha le rofa leo le tua, ngai momoli a ke oe. Le lofa ngā le tua le au sa afi e ko kele. E le whapela ngā o hau, pe o ngā pe ngā mafukanga ngei, ba I la ko uma o e vai to mawhai ana I le tua, ka mawhai leola, whapai inga I le li. Praise God. But remember this, a whekalai le tua ia ke oe, whekalai le tua ia ke au, we will never be the same. E le koe kukusa ka ua. Why? Because God, o le tua, will change your life. He will change my life. Whilua ia le tuolo tatu ola. Se koe fisili au ia ke oe, nal mawhaanga ringa e le lotu. Ngai arke kapua e luta maha. A whaila e kene e hui a Yesu, you e hui alanga e pese I le tuolo tama. But it's just words, empty words. Lai mai whafolo nguku. Se tulo apolo whonga. Empty words, lai mai whafo. Has no meaning at all I lumo tama. Why e ke leo operate in whatotua, e ke leo operate o ngā ringa lua le ngā pai o le tua, e ke leo operate o ngā roka kongu ia ke ia. Tarofa, au alu o le masani, alu o le tauloto. Ai ka ngoe au ka winga mo ka mai kike whai mai, e whai kakala lea, whai le kakalo, our Father who art in heaven. E mo whai ngau roka ka mai kiki, but le ai ma se malmalama. Whapena whula o maha. Ale ko yela si salamo e mau fa mau lalo ka ua kele humble our hearts before God, the Almighty God. Lemma fai ele fa fonga le tua nga kalia se wala au se kangaka lo mato tama or tama ya tell. Why? Because God will turn around and say, you are not my son, you are not my daughter. Why? Ele salamo ka ua makalia lo ngalo pele ko kasi the Lord Jesus Christ. Leo lo ngai kuka makau fa mai o ia le nga e intercede mo o mau. He's praying on your behalf unto the Father, no one else. E ma whainga ka kalo lo whai whiau mo oe. Si kia ilu mo le tua. But everything has to go through the Son to the Father. Mea ngai whai mai upo le li a au kou ka kalo. Ele mai ka kalo o mea uma e ui a Yesu Keriso inga i o tama. Ele se mea laku ka milo alu si whawhinga alu le ka maa. Ele se mea whapenga. Pe alu se anko, pe alu leo computer, pe alu ngi o kuskusinga, pe alu ngi a. No, nothing at all. Go through the Lord Jesus Christ. Inga ia, haula i ele tama.
Praise the Lord. Umara ngā whai mai, loma tau ta mao I le langi e pa I o lo swafa, o whio I le pa I o le tua. Le pa I o le tua wa whaore ka ngaka le pa I o le tua. Wa ave lau whalangilangi, ave lau whamomua, wa e whapenga e whawiviri whai whiau, wa e whawiviri ki a kongo, wa e whawiviri ka ngaka I mo mai au mea, ai ka alofa I le tua, ngai ki whaole ole I le tua. E le memu o lo nguku, e o tau loto, ma mao ese me maleli. Praise the Lord. Se ka ua kele le malamo le ngaka le upu por fina ngalo le tua. Ele kai me kokuri ka ngaka ma whaku leli e. O le aia so fina ngalo mo au. Alo koe whai kaule upo le tua ngare ka tira fina ngalo leli. Ia lai koe ka kalo ngila I le tua e whaali malo fina ngalo leo wa kusia fina ngalo leli. Ia la whawhianga I malmalama I fina ngalo le tua pia whai kele whai kaule whiong pa ia le tua. Pea whai ele o iaise ka ngaka ka ia lainga oi le upo le lima ka ia lainga oi ia la tonu umbo le tua. E ma whai anga e pola pui pui lau lotu. E ma whai no pola pui pui lau lotu. A se ka lofa pea whapea e lo iai le tua I to tonu re ta lotu. O te lo whai atu ia te oi a me ke sawi lau lotu. No, I don't want you to come to my church. This is not my church. O te lo whai atu ia te oi a mea sauka ke loku pe sauka ke mafuka pe ama le hai. Te manao ia te oi e salamo mai anga I lumo le tua. Te manao ia te oi na ia whapenao na avea oi e no futupu te tonu ia te oi. Ia whapenao na whamomua oi e o wala uma. Ina ia whapenao na no futupu matalia Yesu Keriso. Ina ia lilingi manui o le tua I lunga ia te oi. E mwhainga whamai alo ke manguia le tino ngal pauanga. Whamai ka kusa moe makele ni mela. E o lo kai mi os whangau. Ia ave muia ave o ka ko fasisilanga po po me greetings I lungo TV o le muspepa avaku I lungo le media po fialapa. Ia a whai os kanga ka wauria mai longa asu soifua ia whapea ia. E momo lava na ave le whafdai malvi inga I lo tatu tamau I le langi. Ia lo whangia le tua fua ia tu ia te oe le malosi le poto ma le atamai. E leo se poto e mita aia o le poto ia I loa maava mamataua I le tua. Ia whamanuia le tua I o wala uma whapapo ni aso lo soifua. Ia ai whasilisili ai lo ola whaleanganga. Ia whingi me whasilisili ola whaleanganga pa whaiere ola whaleanganga. Ale me lenga whangau fo winga le angangor ngaka. Inga wakalia Yesu Keriso. Amanga ia le wala awar tamaa. Inga ia whapenganga ko ngeki ka ngaka ko ngeki ngai le tua mawhai ka ngaka nga tau le tua le tama. Ai le ngor ka ko pipese ai le tua lo matu tama le langi ai pulea oi la mea ngai whai. Mai lo matu tama le langi pa ia lo suafa le whao oi ma ule le bi ingo le tua. Whao oi ma ule pa ia le o le tua. O mana ia le whai maisi uposo ka kua kungu e whala mo le mea whai ma ia kawa mo pa ia saboa. I pa ia whale tua. Io anga koe ngā whaupunga pa ia whale tua. Le ai, pa ia le tua. Langai pa ia le tua. E mamalu le tua. E ni skai me whapea mai ka ngaka ia. Ia, o vai ia. Se o ka koe o le loku whaile le o langa whale anganga. Ku ua lo le loku ia ka kia mea le lotu I o le lotu. Le ingi me whapea ngā mo me ka ngaka o ka ua le tua. Tama. Mara upu por te whamanatu mai pe taro longo le apostolo pau o Peteru. Whamai ale upo le li, whamai au no lo whapai e ino o tō e se alanga e pa ia le na wala uina o tō. E pa ia o e maha o kaunga ola whapai e nga ka ua e se alanga e le whakaua o skavale, e le whakaua o ngi kupe, e le whakaua o ngi auro, e le whakaua o ngi ario, e le whakaua o e soko ulua, e le whakaua o e na whangau, e le whakaua o e le ase mea nga whai e laro lange. Na whatau o e le mana o toto a tamai mamoi. Le toto a Yesu Keriso na whatawai oi mau. Ala no kupu whale au ngā inga a koe ka ua lea. Ia le mana le toto Yesu. Wa whakasinga e ka ua. Wa siri a ka ua le upo ka ngaka o siri a ka ua vi inga o mai marika ngaka. O siri a ka ua lea me maua marika ngaka e ngalo o le pa ia o le tua. Praise the Lord. Ka ua tsau mo ilu mo le tua. Ka ua koe ke pakaula I le lii.
Kaua le kalio Yesu Keriso ave malim faola ya choe. Kaua le salamo ila le ameo tua e o me el faola tanga le tua. Taua le malmalama le upo le li kaua le ranga pa io le tua fa taua iena o ia e na te ta ia le folonga. O mai ma fai ona tia ele fale au no le tua fai fua le nga luenga. E ma fai o mai au ba ai le ai au no le tua ia nga e nga ba ai le se me ba ai. Praise the Lord. O nge ngalo ya te o tau. O le tua na fai le langi ma langi o le tamalea a fai mongi ma fa maongi e ke kaua o ia le tama e kaua o ia le alo a fai o ia le alo tu mau le o la fale nga fa moi le nga pa io le tua ai sia o ia nga e ma fai o kangi mai foi so ka e o ka ko nga mai ka ko ke mala o ko ia va le tama ave ele fa alo ave ele fa bomua ave ele o la fa pa yenga. Praise the Lord. Au sia la ngor kingo nga ka male nga ka mele pa kingo ile tua. Pakingo ia ile tua. On mutau tia leo le tua. Praise the Lord. Ea o vai, o le tua na whaia mea uma. He is bigger than anything. E wha mele upo le tua te ne fia fio I me na whaia ni mo tangata. O te fia fio I me na whaia a o le tua. That's you and me. Praise God. Na vela ia leo tangata le malu e fio I le tua. Awa koe anu ka ngaka mawhaka singa le malu o le tua. Ia leli. Kaua salamo. It's time to get right with God. It's time to repent before God. It's time to seek His face while He may be found. Mumai le pua o le tua na te mwhaola. E le tutuli o na whonga na te whafonga ina le wala au le loto tangata ia te ia. Di ia le li. But whamele upo le tua, there is no other name that you shall call upon and you shall be saved. Only the name of the Lord Jesus Christ. Ngai pau olu sua foi nga whaola ngai oi ma. Ele au ko meki o soka o ai tama. Ele ma foi nga wala au ko Yehova. Ele fatonu nga Yehova lo watani pele night falongo yai. Everything has to go through Him. Everything has to submit under Him. Everything has to surrender under Him. Everything has to go through Him to the Father. O ngā aura I leo ka ua tama. Praise God. Pamana kainga Yesu Keriso me o se ele te tonu o au lava o ia. Lea, whamola salan meanga. My Father and I are one. E whape ngala ko ngeki o ka ngaka male tua. They are one. Inga wa whamola o ngaka salamo. Receive the Lord. Whamaiale wala au ale tangata lea leo ia foi pupui nga wa baku ia le apostolo Paulo ia mare tangata leo sila ave foi pupui la foi tu tonu e ava mai o le lepo por vai luanga o po nga vi e kanga nge le tua e fa mai la nga pa nga lulu ko kongo le foi pupui por nga lulu le mafue maka kala uma ia fil ko uno fil fa mai le ola ua ai fa pe nga pa nga uma ia nga ku kong ke vale mai rola ia leo fa pupui oso mai lo fa mai voi ka fiolai o le apule no ola fa pe mo so sola ponga e ke ko para au la poskolo polo au ke ka ngolo ola le ma ko ke ngei e uma nga ke nga ka ma saule a ko fa mai voi o le se me au o voi inga ia o ola ai pe fa ola inga ia oia Pamalo por apostolo Paulo, Salamo! Matalia Yesu Keriso ma papa ti soinoi. Pamai olai oe malo ainga ato. Ka ua kele. Yesu Keriso le aunga o le whaanatanga I le toa. Ai le ngal ka ko woka ko pepese fai longa angele meta malo male anga paia pe kakalo angel maftanga fai pe male anga paia ale falon kai de to me anga ka or fa folinga ilu mole tu ale au ele upoleli au nge pe o la ko e ka uku ala ko upu au nge pe o la ko ka ma kusi ala ko kakalo au nge pe o la ko e ka loko ala ko kakalo ai va be oi Tapungi, alu no wa feafe, inga wa e lo le tua, inga wa a fio le ngango le tua ya kio, inga wa
wa salamo inu moleli inga wa anga ila ngaupu inga wa ya wa ile tua inga wa mata ile tua inga wa famomo ile tua inga wa surrender ile tua. Praise the Lord. Olong ka wa nga molong makamo fiera bileli. Praise God. Jol fa ftaile ile tua. Fa ftaile ile tua fa maonyo lo na lofa. Fa la bia inga itanga ta uma. Fa mai fina ngalo ayo le tua ya au ngi fango se kas. Runa fina ngalo le. Ai ka lofa te ka lai Yesu Keriso. Fa mai ole ala ile malo le tua va pia pis ko mai mea. Fa mai to itichi la to fa mai sa wala ko mau fale ia. Ai fa mai ole ala ile malaya. Fa mai ai lau tele. Fa mai ai to tele ila to o lai ui atu ia. Kalofa, inga wa fa momua ngaka Martino. Ina wa fa sana tau tangata ile tua. Yo fengi mea ki alu le lotu e mafungai kakalola ile upongi kakalo ma to tamao ile langi. Ala ke fa ole ile tua, ala ke fa longa ile tua. La lave ke anga sala ilu moleli. Ala ke fai mai ka fekala ile tua ya ke o ke fai mere kai lima o ile tua la fai mai le ile tua I tono lo ai ngai lo maftanga kalofa o se kalofa ngala be ke fai ile angsawa o ni ngalo ya te oe tu stusi la wala apostolo Paulo te fam goe fa penga ko kawa ko ila kusiro ngalua ngabe ko nito le lua ko nito ngai ka ki ai. Fai mai o sakangi o le tua o le lalulangi. So langi ngalo ya ke oe. E ai fo inisi tua o le tua o le lalulangi. O sakangi lea. Fai mai o ia lai kai inga lako oe whalung kaka. Ma wha kawa soinga I lako. Inga ia auangi whaolainga. Ia la whawhelanga I whaolainga pa whapea. Le loko nga ki alu ele o lai lua nga maka o kule upumongi ele tua ya te oe. Di aleli. Wa ya la ko wa fa mo mua fa mai ya fai le mele nga fa mo ngile le tua ya te oe. Kalofa. Wale ko yese ko la ngoi ngor sombo. Wale ko yese la ngoi ngor le fa pa yaina. Wale ko yese la ngoi ngor mata u ya yova. Por matau ile tua. Wala to yaise to la ngaina matau por sa tauro. Wala to yaise la ngaina mamarta ngata ya yaile lofa fale tua. Ala mela wa yai. Ala unga pese I a maua kupe o lo bank account wa yele tua ya te oe. A maua lo fa fo wa yele tua ya te oe. Ai nganga ese wa yele tua ya te oe. Aku ale angaruenga me wa yele tua ya te oe. O mea ngai mwhainga whai el tino. Ai ama tima whale anganga. Oti whale anganga. E lesi sina te ilole tua. Onge ngalo ya ki o kou. O e fia mo oli mea lalangi. O le whasanga taule ile tua. Ka lo fawa ka kawa ko liu ko fa ma le kanga loko. O te tau ne toto mana tu tangata. Se fa mole. Wa ia fa pena fa o tatu tau wina le tu o yor tama. Ave ile ava te tau ya te ia. Ave ile fa lo te tau ya te ia. Ave ile mi ngao te tau ya te ia. Ave ile fa pa ia e ao mo no mea ya te ia. Ave le tau lango vi inga ya te ia. Ave le tuli vai ya te ia. Abele fa momua ya teia. Abele ana pongi ya batu ya teia. Si tia me oma ya teia. O lau fa ipoiponga. O lau fa nau. O lau tolua. O lau ngaruenga. O lau fale. O lau tavale. Si uma mena abe ile tua. Ina ya. Pui leo. Ma fa tupu ma fa ola ile tua. Praise the Lord. Ai leo me fo ile le ku ulau sifurua I kongorikanga. I fa maile li efi e mawala kukawari fau. Pe ku ulau sifurua I kongorikanga fa pea lea li efi e mawa sa whangau. Pe ku ulau sifurua I kongorikanga fa pea lea li efi e mawa sa ngaluanga.
A pese ave yalo taulanga tu atu ile tu me va le ali e fa fitai mo tupe wo fo a e wo tu e vatu ya nga mo la nga ruenga. Le me tele fa pe vo ile li e po te motivo ila le tino ya ya o mau o ila fato tua. Ya o mau wa mo mo soli ya te oe. Ya pe wo ka ko fa ka o me ya mo ile tua. O se ta lo fa le ke pese mo yo lo ta ma o le langi. Kei loa so ska ngakai fa mai pese mata ule tuolo nta ma nga kei loa ma fau lo nga kulanga o ole atali o ole vine o ame uma ole sa ule tuolo tuai ole tuai o fa fonga ina lo nta ma fa mai tu so roma fa mai na tele I tau fia lo na lo pele to tasi ina ua sauni o ia fo ai ai fa mai na ia fo ina to fa mai la a fa ila na kele va o ia lo ngalo fa mai imagine na o mai kan komula o I mea la fa penga fo ai le se me ka fiele to ai fo ia ko ele to mo God didn't give up on you and he will never ever give up on us. Praise the Lord. Ka ua kele fili mo ingor ma fo fa be transformed by the renewing of our minds. Leo la kanga kai o lai mo le tu mata wina le tu ava le tama. Ta o tele. Tama ainga fale anga. Vi ya le li. Fo ya vi inga ina tu. Tele ni so ba inga la fa pena na fi au ya le fa malosi. Ai fa fitaya ina tu anga lue le tu le na. Le vai so fo pe pule lo fo le li e ma fa no te fa au le patu o tato me le pule lo fa tama au le ona mar malosi te fa wa winner fa malosi le au mata ngo fie le u pole li o mata ngo fie le pule au le tu o mo fa un ta o ile sonne o mo fai ona vea o se fasino manga ya te oe o se fasino anga ya te au ile mea ona tau ia ina ia malia to le fina ngalo le tua e moni ele si soka ua wa to ai te lola tole ya te oe tu so mo le upole li fa mai ele o ka ua wa ko koa au afa to ina ta ua no Yesu Keristo via le li le si soka ua ame o tonu inu mo le tua ale mana toto ta mai ma moe o ta ua me o tonu ina ai oe ma uilu mo le li o le makau kia le mar fa maongi le tua sa mo e ka ua fa na ngor to sa au no ma le tua ala al melo mo yai wa ka ua ngai fa na ua le tua lava pena na fa I umale upu por fa balosi nei aso ile me fa pena na te fa manatu ya te tato. Praise the Lord. Tato masani le pepese le tamo fo ile le. El tami nei fa mai se me sa tupu ya o but that was my past. O tu na I me na o but that was my past. Fa to a tupu ale pastor tangata. Pe fa maulano tangata matalia Yesu Keristo. Ona tau no ila ia le upu po la fion pa ia le li. E fai mai oi se wa ya Keristo. Fa mai tangata fo ia. Fa mai wa mavae me tuai ai fauta ua fa fawina me uma. Low old person, low kia I ko yo. Wa parent ko yo inga wa fa maulano matalia oia. Surrender le ola tangata ya Yesu. Nga fa ko a maua I lola ile me ka ole past life for tangata. Lona tuanai. Aisea inga ua vai ese Yesu le kuanga I ordenaka maabe yo. Abe fea ilungo sa kaulo nga fa sa kaulo ingai. Aya fafangu mai lunga lea le tangata fou le kangaka fou lea le toi whanau fou wina o tangata ila lea nganga. Praise God. Kongeki la iro kangaka ma lea ngang pa I le tua kongeki anga I le tua mafua mai ai ongo Yesu Keristo ongo lea le lofo leo le tua nga kafe whalaba wa fasufua manguia le langi akoa ai se ka lofa pe a fai le fai se fifiringa tonu ma le poto tangata e kalisa pai ai le manguia leo le tua via le li ka uaro ko fanga fo winga e o fo ai kangaka wa fanga fo winga ka uaro sawali la le nganga ku mau leo la fa le nganga wai la ngolea ka kingo ye kuspaia
Whapenga koe kau kingo la wala ngang pa o le tua. O la whapenga koe palasi e se ko kele mai le maka upo whatu tua. Koe li liu ai ko kele ma koe pa ua koe lalangi. Low past, whakoa happen na low past. Pa surrender o ia Yesu Keriso. Ya whai o au mea sa whai koe o. Le kaimia o e kalavou. Ya, o le alawa ke ola e le o langanga. Aise a ere o whamangaloina o e le tua. E mwhaianga e whakoe se le li. Whakoe se iai. Whakoe se iai. Ke whai ele me le iai. Le alau me le anga la sa whai o. E sau e koe whakoe se i. Alau kala ia ke oe. Ai le kalia le whaolakanga le tua. Ai le whamolalo makalia Yesu Keriso mai kau mea manga ia o e orka ngaka anga sala inu mo le li. Mai sala mo ila le meo tua. E le o le whaolakanga le tua ia te oe. E le o ringa luenga. E le whapeo lo whai kaulanga ke sao e malo le tua. E le whapeo ngia o mele leinga whai ka ngaka ke sao e malo le tua. Langa le melo o makele ko kele ka ke kau lako lo shea kore upo le li. Ka la e aku whina ngalo le tua. O le ase au ala ke lo ke sao e malo le tua. Ko kele o ka ngaka po le iwa sfupa sengi o la kou. Whamele la kou kala. O ke sao e malo le tua o ngalo ke whai mele lei mo ka ngaka. O a mele leinga ke whai mo ka ngaka. O ke kango avea o mea ai mo e makiva. Ai si markanga ka makiva o kango avea o kupela ngol whako ngunga le tua whambai. Avea o mea mo e mativa. Ai au nge ngalo ya ke oe makao ke sumar konu mo moko nito. Me ka o le lofa. Le lofa le kango me le lofa fa le tua. Me le ngai avea o me mai makiva. Ai le songo lofa le mafuanga le ngai avea. Le ngai avea o ngolo lofa iai. Ai whamele upo le li. Ai avea iai a le songo lofa. Al fsili o lan mafuanga le ngai. Pe ko inga lo kingo sunguinga. Ai a le songo lofa maungor kangi. Le lofa le tangno mai ai, le lofa fa le tua inga sa afia tangata, le lofa fa le tua inga siver tangata, inga wala ngona tangata le lofa le tua. Ilea inga wa mai o tato anga sala pea. Au anga sala pea nga mangaku mai le tua tangata malavea e tangata. Ai ale fai le filfilinga tono tangata receive le fa tangale le tua. E mo fai anga ka mu ole upo le tua le nga lafo e kurtu se kenese. Ele fa vau na fi naule nga ngor tangata mar tangata. Or tangata o nga si kanga nga fai ele tua. Ele fa vau nga fi naule nga ngor tua mar tangata. Ar koi ale upo leli. Koi ale upo leli. E pa tu atu ya te oi fa nga se vai ponoa o lo fa penaul. Ele vai ponoa nga e vau I. Pero le ngau I tu tonu ya te oi o le vanona e fa no tupo ele tua. Praise God. Praise the Lord. Esa me olo fa penano fina ngalo le tua fi ta wa tu taimi nei va vea. O ele na te mafofapo o ena lu ngali na ye na. Wa fi ta usanga ta lu no fo ta talo ile tua. Nga e alu ka ula sa moa ka usa ilingi ro fa ngau fi mo o se ro fa nau. Te lo tala ya te oi. Ya sa or tu langa o le tua te tono lo a inga na mawala ia le fa na o lua. Ya sa or tu langa o Yesu Keriso te tono ya te o lua. Ona fa manu ia la ia le tua ya te o lua. Ni ia le li. Wa ye wa o fa pe tanga wa ye wa fa pe na watu I au na le tua ma watu fa ye te talo e fia mau ni fa na te lo tala ya te o fa fitai le tua taimi nei. E ele taimi sa wara taimi le tua fa manuia le tua ya te olua ini tamaiti. Ar taimi nei o lua inga ia pio no ngali o lua inga ia solid no ngali o lua together with the Lord. Aora kai me mau ai ka maiki nei e mawhai ele faith le o lua por fatu tuanga le o lua ele maua ale o lua ya Yesu e pasi lungo alo mawhanau. Ai awa ke mga ang maiki kai me ngai fa fitai le tua. Ai se ala ngol me nga sa o ka nga ngai. Martina ore ai nga sfuka si kausanga. O ngofo le se fa nau. La me nga ai nga oi fo mai. Le kai mi fa pa ngofo ai sa fa pele loto se longa mo ni fa nau fa to ato to ai ngo ta ua. Como fai
o mai fonga o I kaulasea o mai kaulasea o I fomai o aku ia lea o ia lea ngai ua ngao ia I kakalo mai Lia le tua ai te lona me na tupu ngā lua I wasilinga kali seu makamwhainga ngā e aka la vavo ako kongole loto tumul whanonoa whaima mea ula ainga kilo aku I uso ko whawhinge o whaila ko halo ma whanau cousins malatona lai mola tomaiti ele ke me wapeso luka le lopo la me wole mo inka baki wa umanga ula mai ainga le lopo ke whaiamio ave ei upu ave fa makalanga ai le se fa malusi au nga kau ki va por me anka ele ma fofau atap tinga kamaiki pero e mai kui foi mai fo mai le kai luas furuafe limas furuafe e mai kui e injecta inga ya mo fa ngau ai ke lona tala ya te oi ola mena misi tu tono ma ainga na misi le tulanga o le tua why o selfish le o tangata wa manatu I por tangata na o ia e fa maria inga e liska ngaka fa maria inga e mea la ke maua ai ngalo inga o le tua na te fa maria inga me nei asia langa o le ngao inga I misi o le tulanga na o le tua te tono o tangata sa o kulanga o le tua praise the Lord ala menga yai offer le ola ile surrender ile tua praise God na pio ran maftanga martina o le ainga pio ri lumo le tua nga sa o tulanga o le tua nga o ile taimi anu maftanga te talo lungo le maunga ai feta lai le tua le tina o le ainga e fa manuia le liu le tua me uma inga wa sa o tulanga o le tua te tono ainga praise God wa vela o yai wale kasi le lua au tolu tamaitu fa manuia ile tua fa fetai ile tua ko manga kuma ko reflect na mafo God we thank you for your timing or timing ile tua na happen no mind bangi ai au ka ko sa ili le me wai God that's your time or gaming oi wa fa mai or gaming le ke mga oi on your time for conditions oi ai ka ko kele se fa kanga le tua po le ale mafuanga le nga kele kausanga ele mo nga maiki ni ole li le ala wo mai la olo mafadau ele se fa vivi po sea pat o le tua soifua nga ia kai ia folanga o le tua soifua le sento me uma ava ile tua matau ile tua vai to mafai ile tua Salamo ino mo le tua. Fa mo mua le tua tu tonu ainga. Fa mo mua le tua tonu ya te oi. Ye sa olo na tulanga. Praise God. Awala veo se kauloko, awala veo se masangi lo walu fano le tua, lo pese le tua, o lo aka ino mo le tua, lo siva ino mo le tua, ye fai lo fato tua maro te tonu. Why? Because now le tua ye le fa mo moiola. E au mai ele fa lo tanga ya te oi. Hallelujah! Praise the Lord. Paman we ala tua ya te oe lo faso songa lo fafunganga nei pa ngale aso. Ngata lo mafutanga nei. Hallelujah! Mai ele puona au na te mfaola. Ele tutuli foi ona talinga na te mafafonga. Le or tangata tangi male lo totinga male wanga tetela na upu mai wai mai fonga le tua. E ma fai ona tula ia toi tangata pa pena no folo no ya Yesu Kristo a fio mai le nganga o le tua ma fa pena ona ma fai ona kola wa toi aba let's ba praise the Lord o fai ona lo tonu fai ona lo fato tua fai ele uni ngaluenga awa e ngalue ona o le ngalue mai o le tua ya tai ni ole li praise the Lord. Praise God. Feel free. There's a talo to fit taloi. Feel free message mate. Be a lily of an talo maftanga boy. That was a boy mafti ai. Feel free. A five boy oil of a penal, I feel now to Maui na. Feel now. For my losses young or for my bite. For my losses young all over penal, and a fear foul liner.
Ai mai se la nganga o le lo. Tela se be matongo fie. E moni ai se tau tinonga se tasi o uso mafuta o ringa luenga. Se kaure la unga, ke kaure la unga le upo le tua I tangata. E kau le upo le tua o lo whapenau ne liu tino tangata ia te oe o laua mio e sili aku le leo kele ngai lo le upo le tangaka. Praise the Lord. Praise God. O lea mio le tanoto ai, lea mio atua. Le te ofo le upo l'apostolo Paulo whamai. Whataitai mai a te au, awa o te whataitai a Keriso. Ai le whamai le apostolo Paulo, ia e pei o au, langa o au, le whakaikai, no. Au e ke fia pei o riska ngaka, menga ka o le copycat. Ai e wha o au, mai whakaikai a mionga tangata lai ola I la le mio tua. Ai vai a kore ka ngaka, ngai ke ka ua o loka mawhale anganga. Ai le ise ola makau, au e koe ka ua o loka mawhale anganga. Ai sola ise mai ai, o le luko whi ai mea ngā. A fai foi o ia se kanga ke kaua yo fingi me ke kaua o lo ka mafale nganga ala kilo ka mai kengeki. Pese me ke kaua lo ka mafale nganga ala kilo ka mai ki. Pe ke kaua foi o lo ki nga fale nganga ala kilo ka maloloa. Po la kilo I kupulanga kalvo. O la fa kilo la fa kenki ke yanga abio. E sola ese mai ai ele o la nganga oi. Ala o lo ko fe ai me nganga. Pe sua malie le launga ingo le upo le tua ai ke vai ko le fua o le olanga alu ese mai ai. Ai se e pa ia le tua. E makaukia le tua. E mamalu le tua. Se ka lofa e au ka ko wola fa pa inga. Le sa ile oia ile e mai le kanisi le se pona le saila le se manumnumi. Praise the Lord. Ele fa pela a faia le shouting afa mela ele o kinga o le auli mai pai lango ngake aulia le me ma forfola le o langa luenga fainga I kongo ainga ai le ma forfola ile o langa oi. E mana mia o ele tua inga ia fa penonga auli ele o la fa le nganga ka ua e manga mia ka ua le nganga pa ia e so ka I me le upo le tua le upu le e aulia fa le ka ua ia la mole ka o la fa le nganga inga ia fa penonga o la fa pa inga mo le tua. Praise the Lord. Via le li. Olo fa malosi na le tua e watu ya te oi. Pa fango e lunga le tau la fale nganga. Pa fango e lunga le sanga mata moe na iai. Pa fango e lunga le ola fa fata le ola fa tamala, le ola fa paye lungo le tua. Via le li. It's time to get real with God. It's time to get right with God. It's time to repent before God. It's time to seek Him while He may be found. Praise the Lord. Via le famanuia le tua ya te oi. Famanuia le tua ya te matong nei. Ya, vaso fou. Ya, fa penanto ya fai watu nesi ngā luenga whanau ya waonga. Famanuia le tua pui leo na au ya te oi. Ele ngata ilea. O te talo I le ngango le tua. Ina ya fa penano suatia inga le loto. Ina ia pau le fatu le lei, le fatu po le upo le tua. Ina ia tupu maola I te tonu o tangata. Reflect na mai le upo le li. Ina ia whapena, ona tu e te patau lai. Mana tua le na whaia oe. Ao e maua le malosi. Ngai e le ola, le manawa te tonu, man manawa I whafo. Ai taua, le salamo I lumo le tua. Via le li, ona o suafo Yesu. Praise God.